Inilah salah satu mesin raksasa yang membutuhkan ketelitian luar biasa untuk dipasang. Kamu sedang melihat proses pemasangan reaktor industri raksasa yang bisa mencapai berat ratusan ton. Proses ini menggunakan kren super besar dengan teknologi lifting yang canggih. Bahkan, kesalahan sekecil apapun bisa berakibat fatal. Kren terbesar di dunia saat ini adalah SGC-250 yang bisa mengangkat beban hingga 5.000 ton, setara dengan 800 gajah dewasa. Bayangkan betapa rumitnya perhitungan yang dibutuhkan untuk memastikan semuanya berjalan lancar.